Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa havho vhe vha ri rumela milaedza nga murahu musi ro vhudzisa kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook uri vhone ngoe hayani vha ri vha khou ilela gai khushumusi nahone ndi ngani vho nanga u ilela henefho hune vha khou ilela hone Christmas ya ṋaṅwaha. Nṋe khushumusi ndi khou humbula u ilela hanefha hayani hanga ha Khakhu, ndo sedza uri ndi hone fhethu hune nda ḓovha ndo tsireledzea musi ndi na mashaka vho kuvhangana ri tshi khou pembelela mabebo a murena washu. Ndo livhuwa. Nṋe ndi khou tou pulana u ilela nḓuni ya Mudzimu, ndi khou amba kerekeni. Ndi tshi khou zwi ita hezwo ndi khou itela u livhuwa vhutshilo na tshifhinga tshe Mudzimu vha ṋea tshone u thoma nga January u swika ṋamusi nga December. Ndi khou pfa tshi tshilidzi na tshilidzi. Nda nṋe ndi khou vhona heyi khushumusi ya ṋaṅwaha yo ḓa zwavhuḓi nga maanḓa, vho i vhea fhethu havhuḓi hune ya tou vha ha Sondaha, ḽine ngalo ndi ḓuvha ḽine ra vha ri tea u vha ri khou ḓiphina ri tshi tou vha kerekeni. Nṋe nga ḽeḽo ḓuvha ndi ḓo vha ndi tshi tou vha Thendzheni AFM fhasi ya vhafunzi vhashu vho Munaka, ndi hune ra ḓo vha ri khou pembela heḽi ḓuvha ri hone. Zwa zwiḽiwa na mahinyahinya ri ḓo zwi vhona musi ri kereke yo bva. Ndo livhuwa, ndi ḓo humbela ni rowe no bva Tshipako. Ndaa.